Hola. On espère que vous allez bien. Espero que se encuentren bien. Hope you are okay. Aujourd'hui, nous allons réaliser des œufs cocottes au jambon et champignons. Hoy vamos a realizar huevos cocotas con jamón y champiñones. Today's recipe, I guess it will be a breakfast recipe, will be eggs in a cocotte with mushrooms and ham, or ham and mushrooms, as you like. However, you can replace the ham with chicken white or turkey white. Vous pouvez remplacer le jambon par du blanc de dinde ou de poulet. Puede sustituir el jamón de cerdo por jamón de pollo o de pavo. It's easy. C'est une recette idéale pour le petit déjeuner. Es una receta ideal para el desayuno. Wow. Et maintenant, on passe aux ingrédients. Il nous faut des œufs. Ahora vamos a necesitar huevos. We will need, of course, eggs, Des champiñones, mushrooms, jambon, jamón. ham, Aquí tenemos jamón de cerdo, de la crema, nata, cream, du sel et aussi du poivre. d'accord, Sal y también pimienta. salt, and if you like, put some pepper. Voilà. C'est tout. Et on passe à la préparation y pasamos a la realización. Avant de commencer la recette, antes de comenzar la realización de la recette, vous avez été très nombreux à répondre à la question D'où provient le poussin? S'il provient du jaune de l'œuf ou du blanc de l'œuf. Ustedes fueron muchos a responder a la pregunta de dónde viene el pollito, si de la clara o de la yema, y queríamos darle la gracia. Before we start the recipe, we want to thank you all for taking the time to answer the question of last week. And the question was, from where comes the chick? Is the chick coming from the egg yolk or from the egg white? Muchas gracias por haber cogido un poco de su tiempo para responder a la pregunta y también muchas gracias a los que no la hicieron. Merci beaucoup d'avoir pris le temps de répondre à la question. Merci beaucoup aussi à ceux qui n'ont pas eu le temps de le faire. Donc, on va remercier les gens qui ont pris le temps de répondre. Et en particulier, Y un enorme saludo a Marie-Thérèse Kaeri. Nous te faisons de gros bisous. thank you to Marie-Thérèse Kairi, who took the time to answer the question. Alright? And now you will get the answer soon. Just hold on. Merci Marie-Thérèse pour nous laisser toujours de très beaux commentaires qui nous touchent énormément. Merci beaucoup. Thank you, Marie-Thérèse, for all the nice compliments that you never forget to write every time on each videos. Thank you. Merci beaucoup. Oui. Et un grand merci, muchísimas gracias a The word of Sophie Ah. 1. muchísimas gracias, merci beaucoup pour être toujours là. Et ensuite, continuons. Ouais. Nous voulons remercier Barbara Notlek. Barbara Notlek, merci beaucoup. Thank you, Barbara. Maquillaje o complemento, muchísimas gracias. Thank you, Maquillaje. Muchas gracias a planta y flores de todo un poco. Muchísimas gracias. Merci beaucoup.
Thank you very much. Plantas y flores. De todo un poco. Muchísimas gracias a JJ. Muchas gracias por haber respondido a la pregunta. Thank you, JJ. Thank you very much for your answer. Thank you, Wesby World. Muchas gracias, muchísimas gracias. Merci beaucoup, Webis. Muchas gracias, Suki Reyes. Thank you, Suki Reyes. A Nena Pink. Nena Pink, merci beaucoup, thank you. Elsa Cañar. Elsa Cañar, thank you very much. Thank you, Runner KB. Muchísimas gracias. Merci, Runner. La jardinera rockera, muchas gracias por siempre estar ahí. Muchísimas gracias por tu apoyo. Thank you, La Jardinera. Merci beaucoup. Jenny GTV, muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Thank you, Jenny He TV. Thank you very much. Merci beaucoup. ASMR Dulce Sandoval. Muchísimas gracias, Dulce. Thank you very much, Dulce. Merci beaucoup, Dulce. Muchísimas gracias a Belirus. Muchísimas gracias. Thank you, Belarus. Muchas gracias a las delis de Moni. Muchísimas gracias por tu apoyo, por siempre estar ahí. Muchísimas gracias. Thank you, la Delis Demoni. Merci beaucoup. Muchas gracias a Lucero Jiménez. Muchas gracias por tu tiempo. Thank you, Lucero. Merci beaucoup. Muchas gracias a familia Happy Blogs. Gracias por tu respuesta. Muchísimas gracias. Thank you, Familia Happy. Thank you very much. Merci beaucoup. Muchísimas gracias a Delicias de Fátima. Muchas gracias por tu linda respuesta. Thank you, Delicias de Fatima. Merci beaucoup. Merci beaucoup à Passagère du Temps. Merci beaucoup pour être toujours là, pour votre soutien. Thank you very much, Passagère du Temps. Gracias. Thank you. And that is all. Maintenant, tout le monde attend la réponse. Ahora todos esperan la respuesta. Everybody is waiting for the answer. From where the chick comes, from the egg yolk or from the egg white, n'est-ce pas? Ouais. Est-ce que le poussin naît du blanc ou du jaune? O du jaune? Est-ce que el pollito nace de la clara o de la yema? Eh bien, tu sais quoi? Ni de l'un, ni de l'autre. Y ni de la clara, ni de la yema. The chick doesn't come from the egg yolk and for sure doesn't come from the egg white. Then, if I may, the chick comes from where? Let me tell you just a few words. Chicken, the hen, Ouais. all right? Les poules pondent tous les jours. Les poules pondent tous les jours. La gallina pone un huevo todos los días. The hen then will lay an egg every day, nearly every day. However, de toute manière, un peu comme chez les humains, les poules ont des ovules, comme chez les humains. Como los seres humanos, Ujú. la gallina tienen óvulos, como las mujeres, porque no, como Exacto. los hombres no tienen óvulos. Non, chez les humains, je dis. Como los seres humanos, la gallina tienen óvulos. Voilà. And the hen has ovum, like we human. We ladies have ovum, okay? And of course, the rooster has sperm, all right? Ce que je viens de dire, c'est que, comme chez les humains, à peu près, la poule a pratiquement tous les jours
des ovules. Ouais. D'accord? Et le coq des spermes. Et donc, c'est le coq qui va fertiliser l'ovule de la poule. Y como los seres humanos, la gallina tiene óvulo y el gallo tiene esperma. Like with us, human, hen has ovum, and of course the rooster has sperms. Donc, ce qui se passe, c'est que le coq va fertiliser l'ovule de la poule. Entonces el gallo va a fecundar el óvulo de la gallina. Which is to say that the rooster Ouais. will fertilize the ovum of the hen. Now, when the ovum of the hen is fertilized, quand l'ovule de la poule a été fertilisé par le sperme du coq, Entonces, cuando el óvulo de la gallina ha sido fecundado por el gallo, cet ovule fécondé va se positionner à l'intérieur de l'œuf. Donc, l'ovule fécondé va se positionner sur le jaune de l'œuf, à l'intérieur, bien sûr, de l'œuf. entonces cuando el gallo pisa la gallina y que el óvulo de la gallina está fecundado, entonces este óvulo fecundado se va a pegar en la yema del huevo dentro de la gallina. Now, the ovum, when it is fertilized, will get inside the egg, while inside the hen will get inside, and this is where you see a white spot on the yolk. When you break an egg, sometimes you can see a white spot on the yolk, and this is the ovum which has been fertilized. Entonces cuando rompimos el huevo, siempre hay un puntico blanco entre la yema y la clara. Y este es el óvulo del huevo. Este es el óvulo del huevo. L'ovule fécondé va se nourrir du jaune de l'œuf. Entonces el óvulo fecundado se llamará un embrión. Y este embrión se va a nutrir de la yema de huevo. Donc, l'ovule fécondé devient un embryon et va se nourrir du jaune de l'œuf. Now, the fertilized ovum becomes an embryon and will now use the egg yolk as a nutrient. Ensuite, une fois que l'embryon a fini de se nourrir du jaune de l'œuf, c'est là que il va aussi se nourrir du blanc de l'œuf. Okay. Voilà. Et ce processus prend 21 jours. Entonces cuando el embrión se alimenta con la yema, que no le queda yema, ya es un pollito. Y este pollito va a continuar a alimentarse de la clara de huevo. Y este proceso dura 21 días. Exactamente. Now, the embryon will get his nutritions from the egg yolk. And also, he will get his nutrition from the egg white. We must say that mostly the yolk is fat for him, for the chick, while the egg white is proteins. Ce qui revient à dire que le jaune d'œuf C'est du est gras. fait de gras, Okay. tandis que le blanc, c'est de la protéine. Voici que l'embryon s'est nourri de gras Oui, de la et de la protéine. Entonces la yema de huevo es la grasa que alimenta el pollito y la clara es la proteína
que continúa a alimentarlo durante el proceso de 21 días. 21 días. Y aquí está la respuesta de dónde nace el pollito. Et voilà la réponse d'où est né le poussin. Y esta es la respuesta de dónde nace el pollito. And this is the answer to our question. From where comes the chick? Now you know. We too. Vale. Okay? Then, now let us go back to our recipe. Alright? Let's not forget the recipe. Nous avons découpé les champignons. Hemos picado los champiñones. Chef Anna just sliced all the mushrooms. Et maintenant, nous allons passer à la cuisson. Y ahora vamos a pasar a la cocción. Now we start the cooking. On ajoute une cuillère à soupe d'huile d'olive. Agregamos una cucharada de aceite de oliva. We are adding 1 tablespoon of olive oil. Vous pouvez aussi, si vous le désirez, ajouter du beurre. Pueden agregar mantequilla. Replace or add some butter. On ajoute les champignons. Agregamos los champiñones. Adding the mushrooms. On laisse cuire jusqu'à ce que les champignons rendent leur eau de vegetación. Como han visto, lo dejé cocer hasta que los champiñones soltaron el agua de vegetación. Now, let it cook until the mushrooms release all the liquids. On ajoute le jambon, agregamos el jamón, Adding the ham. et on retire du feu. Y retiramos del fuego. Now, just remove it from the flame. Maintenant, nous allons séparer les blancs des jaunes. Ahora vamos a separar las claras de las yemas. Now, we are going to separate the egg white from the yolk. Oui. Et cela, on va le conserver comme ça. Y lo vamos a conservar así. On va le poser comme ça. On mélange les blancs avec la crème. Mezclamos las claras con la nata. We will mix the egg white with the liquid cream. On mélange bien, mezclamos bien. On ajoute le jambon et les champignons. Agregamos el jamón y los champiñones. Adding the mushroom and the ham. On va saler et poivrer. Ponga sal y pimienta al gusto. We will add some salt to your taste and pepper. Right? Ouais. Vas-y. Tu veux poivrer, vas-y. Allez, tu me dis. Hein. Enough? Let's put some more. Eh? I guess now it's enough, huh? Right? Ouais. Okay. Maintenant, on va verser la preparación donde ramecan. Vamos a agregar la preparación en estos moldecitos. Now, we are filling the ramequin or the cocotte
whichever you like, right? On ajoute de l'eau chaude dans le Pyrex. Vamos a agregar agua caliente en el Pyrex. We are adding some hot water inside the plate, the Pyrex, so to obtain a bain de Marie. Oui. Et on le met dans un four préchauffé a 180 degrés pendant 10 minutes. Lo llevamos en un horno precalentado a 180 grados durante 10 minutos. We will place them in a preheated oven at 180 degrees centigrade for 10 minutes. Voilà. Et c'est parti. 10 minutes sont passées. Maintenant, nous allons ajouter les jaunes d'œufs et nous allons le remettre au four pendant 3 minutes. 10 minutos han pasado. Ahora vamos a agregar la yema de huevos y lo vamos a dejar en el horno 3 minutos más. Chef Anna says that 10 minutes later she will add the egg yolk to each dish if you want. ¿Eh? Yeah. One. On lo remet au four pendant 3 minutes. Lo llevamos al horno durante 3 minutos más. Again, Chef Anna says that she will place them again inside the oven for 3 more minutes. Et notre prochaine question, c'est un mot que tout le monde prononce, petit et grand. C'est C'est OK. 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 Voilà, ok. Y nuestra próxima pregunta es una palabra que todo el mundo pronuncia, pequeños y grande, es OK. Es ok. ¿Qué Ok. significa OK? Now, the question of this week is one single word that everybody says okay. From where okay comes? Okay, what's the meaning? We know okay means alright. Okay? Alright. But from where? Why? O and K. Why? ¿Por qué OK? OK. ¿Por qué todo el mundo dice OK? Porque dos ¿De letras. dónde viene? Son dos Dos letras. Dos letras, la O y la K. K. ¿De dónde viene la palabra OK? Mhm. OK. Te hace una pregunta. Voilà. ¿Cómo te fue? Deux OK. petites lettres, ¿Eh? le O et le K, qui signifient d'accord. Los 3 minutos han pasado. Les 3 minutes sont passées. Les œufs nous appellent. 3 minutes passed and the eggs are Los calling huevos us. no llaman. Allez, Voici les résultats. Estos son los resultados. these are the results. We will taste them now. Nous avons aussi grillé le pain en même temps. Mhm. También tostamos el pan al mismo tiempo. The bread are toasted. Alright? Bon appétit. Voici les résultats. Estos son los resultados. Here are the results. Believe me, this looks like to be the ideal breakfast. Ideal breakfast. You should try it. C'est idéal pour le petit déjeuner. Es ideal para el desayuno. Cream, mushrooms, eggs. What else? What do you need more? Right? A delight. C'est délicieux.
Está delicioso. 2 for each one, right? This one for me, this one also, right? Sorry guys, Super bon. we are just tasting them for you to make sure you will like them. Le pain il est croustillant. On a grillé le pain en même temps que les œufs, donc 13 minutes. Et c'est très croustillant. C'est délicieux. C'est super bon. Continue C'est talking. una receta ideal pour le petit déjeuner. Es una receta ideal para el desayuno. Es rápida, fácil y deliciosa. Solamente 13 minutos. Y pueden cambiar los ingredientes. Pueden agregar los ingredientes que les guste más. Pueden también agregar tomates, si es la temporada en su país. Pueden agregar tomate, ajíes, pimientos dulces o picantes. Vous pouvez ajouter des tomates, des poivrons, tout ce que vous désirez, tout ce que vous désirez. Can't you believe what Chef Anna says? Just 15 minutes. Yes. Just 15 minutes. In 15 minutes, you get really... 13 minutes, Buffy. Oh, 13. Sorry for the mistake. 13 minutes. 13. 13. Ouais. 13. in 13 minutes, you get that. Right? And that's really a delight. It's Ouais. so fantastic. So nice. Delicious. 13 minutes. Go ahead, try it. Believe me, you will not regret it. Okay? We tasted, and this is for sure 100% easy. I can do it, you can do it. Alright? I can eat it also. Okay. On espère que cette recette vous aura plu. Espero que esta receta le haya gustado. Hope this recipe will delight you. Si vous avez aimé cette vidéo, merci de la liker, de la partager, de la commenter et on vous dit à très bientôt pour une prochaine recette. Si el video, si el video te ha sido útil, gracias de compartirlo, like, dale me gusta, comenta y nos vemos en una próxima receta. Right, sure. As usual, we are sure you will like it. So please don't forget to subscribe, write a comment, okay? It's free. We answer everybody, okay? Just give us a few days. And a like, okay? It will make us happy. Thank you again. Thanking for staying with us from beginning to the end. Don't forget the question about the okay. Ah, sí, no olviden la pregunta de dónde viene la palabra ok. From where it comes. N'oubliez pas de nous dire dans les commentaires d'où vient le mot ok. L'origine du mot ok. Deux lettres O et K. That. Et c'est tout. Et voilà, et c'est tout. Merci beaucoup. Merci beaucoup, muchísimas gracias. Thank you so So much. much.